Non, ce n'était pas le radeau de la méduse, ce bateau qu'on se le dise au fond des ports, au fond des ports. Il naviguait en perpénard sur la banane des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Ces fluctuants d'énergie tout, c'était pas de la littérature, non déplaisant, jeteur de son. Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants de salauds, mais des amis franco de bord, des copains d'abord. Нет наш корабль не сранее, ладу медузы пустанет, смеялись люди, почем зря. Утиный пруд он спущен был, тигр плывет, как млын, по ходу главное, друзья. Девиз качайся, но держись, не раз подстал матросам жизни, было, черт ты мне судья. Там капитан не прохиндей, не падай сукиных детей, был экипаж пусть не везде, главное, друзья. La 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 la.